Fi ddim yn ddawnswraig. Y prif peth yw bod fi awch symud, gafel yn gorfforol ar y byd mewn ffordd. Wedodd ffrind i fi fod dawns yn cyflwyno deunydd i ni ar lefel gellol. So, falle bod ni ddim yn deall y choreography, sef y ffurfiau, a fi ddim pan fi'n gwylio dawns. Ond, ei syniad hi oedd bod pob un yn y gynulleidfa yn deall rhywbeth trwy i profiadau corfforol, i hesgyrn, i croen, i cyhyrau, reit lawr at y celloedd. So mae'r wybodaeth yn dod nid o'r ymennydd a'r deallusrwydd, ond trwy synhwyro. Mae da fi siow am byti Leni Riefenstahl, propagandydd yn Naziaid yn y 30au. Mae da fi siow am byti Tony Montana neu Al Pacino yn actor yn y ffilm Scarface. Mae da fi siow am byti Bobby Sands o'r IRA. Mae da fi siow am byti Tri Tryweryn yn bomio safle Llyn Celyn. Mae da fi siow am byti Caitlin Thomas. A mae da fi siow am byti hanes Cymru i gyd. A'r thema, siawns, yw grym. Grym yw popeth yn y byd.